Dí cén sais seicah sin an bhfuil sé línach, an bhfuil sé cearnach nó an bhfuil sé aspan an túl. So níl sé línach de bhór nach bhfuil an céad difriachtar COVID. Okay, so agus tá caiint mé just na hacker ina éonar. So mar dúir mar an seo níl an céad difriachtar COVID cahar 8 agus 2 níl siad ar COVID. But tá an dar difriachtar COVID mór a cahar. So tá an is seicah carnacéid na hacker mar bíon an dar difriocht, so tá mé chun rá mód a cahar ar COVID. So just rud a bháin méallar seicah aspan an túla. So níl sé línach, tá sé carnach. Cad bhí aspan an túla dó? Is seicah aspan an túl é má tá an terma it's an aspónant basically. So sé mar hampla má tá tíon chom le dó I gcógt n. Rud ag mar sin nó, dó I gcógt n mód a hain. nó má tá sé 3 I gcógt n mód a hain, rud ag mar sin. Ba caiig an terma a bheith an aspónant sin é, basically. Okay? Agus is féidir leat ein rud eile bheith agat, so is féidir leat 3 gcógt n mód a dó n cairnthe liúd a 5 n mód a 3. Ach má tá sé san aspónant sin é is seicah aspan an túla. Okay, tá iscin go bhfuil sé carnach agus línach agus cuid de seicah eile ann cuma, ach an rud is mó a bhfuin leis ná an aspónant. Okay, so má tá an in san aspónant in san séna an sin is seicah aspan an túla é, but ní hé sin atá gceist an seo, mar fuair go raibh an tíon chom le dó in cairnthe liúd a dó in mód a hain. Dó in cairnthe liúd a dó in mód a hain. Is féidir leat a rá tá an cógt is mó cairnthe cuma sin slí eile. Gus féidir leat a rá go bhfuil sé carnach. But an slí is gan árá, just tá an dar difriocht mód cahar ar COVID.